Ndizi TV. Memano majumuri karonda ta kubati moro video bonne karato creatinga kircha bene to kodeta mangana ya mangana yijisemi mina isko ya gusekaro ri tukira chimatano botambe nikutu to kwanda jisemi cheito ime na isko ya gusigo bono mogeni tukira se studio ko kumurekera to ri Amatemwa na sogate tureri abana nkuri na barasi school tureri mero beri kebe kirunyurubuna umwako yo ni yere umwaka marathon yani go ikomotinyu komi na kabere abana ande bakorera Amatemwa KCSE abande bakorera Amatemwa KCB na grade 6 ngo karabale imirobine menge irasesemo yegisemi umwako yugunyirubuna kisemi cyaturwane tuwe no bururi rwa COVID-19 abana serikali ngo yabikire mirobiri yabene gwetere gwisara yegisemi rero na kie kalenda ya masomo ekoirana uyago cha sensito ya Kenya nando nyirubuna umwako yo tubwa tobochoria so mutinyu gatano gatatu hono wikato paranzi serikali go Kenya rage kubika mirobiri kwene kina kisemi chigo ikera buya njiturubanihu na gento kende gionsi gomogeni ito ukira studio na kwenda kutobwati ya sense media mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News boga sense media YouTube na bogo tonyora Ndizi TV News na bogo to tweet @Ndizi TV News egarengeri kya uni gotoka neti ribolia ura bolia mogani ya studio ni ura riboli gwetera sinamba yera skini ya igo garanzo ige inde tukwande chisemi ime na isko ya gusi bino botambere derane Brighton Makoli tigangi mogani dibaga nyaraga kwemanya go chasore indomanye ngotornera se studio karibu sana principal bon tebi mwanjumuri na aningo endamanye ngotornera se studio ndiye mano moralia se kongari bageri nchenkoro kwa Dr. Zachary ndiye Mokua igonde chief principal ya Gisiaga High School iyere nsema ya Nyamira South Sub County nsema ya Busamaro no onde principal koru mwaka 2020 mwanjumuri kweguna ni gotorina Dr. Zachary ndiye kio yoro mwalimu mwana chief principal asense meli ya Gisiaga High School yigotoka se county ya Nyamira principal nabona nyore familia yao nere kurigereti asedaika ora kwa introduction na familia yao bakonya na bamba kurigereti magosko chibosi enche nimbata ninyo mete mbwato murugo yomo Dr. Grace Atemwa Ndieki igago somie University ya Kisii University nimbata abana babuna bane umanenale chief engineer oyo ndale computer technologist na bi bakolete kuruji university andi nimbata amura babere bake bagenderete na masomo abarimu ba nimbata abarimu na njengo gambera na abafanyikazi yari Gisiaga na abatebiringa karibu ase programu n'abantu bonse bako samaralie se ngo kolegasi nabarabuna abatebiri karibu togende sabari amo mbe mano bono doctor ngajira bono tumire the doctor tumire chief principal kero munda gote chief principal metendo mete principal mbaro chief principal turajagira ninki kero munda gote chief principal chief principal ne biwango bya promotion ya serikali ogwanseranso bwalimu bosa kwanya gotira bono ekere gwakorire pitch promotion chionsi chie bwalimu gokoro kwe chief principal eyere grade D5 boy kwa na buna Dr. Zachary ndiye kimete kero mondago chukwa na doctor kuri na doctor na no mwalimu bono bugana no nyagitali Gisiaga tali nyagitali mete Gisiaga ni high school umuntu nana kurata kakura manya doctorate yenere doctor mbiya mano morali abo doctor obutali obwanya gitali masoma ya naranya ligereiri kiagera na chete undergraduate ya Nemo University ngakora nkagenda postgraduate diploma in human resource management kuru University of Nairobi gaina master of education entangani in education kuru Kenyatta University ngaenda master of arts in history kuru Kisii University nkagenda my first doctorate
in counseling psychology, ngo specialize in mental health, korwa the Catholic University of Eastern Africa, na ende bono iga nyasaye gagwanja ngocha konyorande na ende bo doctorate bwa kabere in history korukisi University. Bono bo doctor no boruere to botalio nickname was honorary. Ibine binta maisa yete kabisa akarore bitabu chirisaji chigakoru. Mbe mono nani ngwete na kujoro konyore doctorate ndo watebire lakini mbara bagusire na okay ngakira ndi prince bona agosoma igikyare myaka yarajire kura kwani nange ngane yake guta ninganje to tafiti goseko konya koligari gichisemi ekere buna bona aribo samaro abantu barororo twara konyanire sana ningende thokora utafiti yane ase doctorate inde yakabere ekere ngo ikase nabo nkorora ngegento nkero buna bono gusigere very rich in ebinto tobwenere togotuka mono history ngoja gosirere ndora ngegente gitigankeri iga nyago koro utafiti yeye nkerike ebigori biribigo chamagega mbiche konyora ekiara no nae bono Brighton ebinto nebingo tamaite na ndo tali wechikomanya kiagera norogene studio le naende buna maybe kwa irwe skuru ugasoma okabe exposed ne chisemi lakini ebinto bia inside environment ya sebu na gusiari toko bimanya bono nchendoranga nimbwa toko segeta indike ebintebi ebigori biri bigocha gocha binyore bintebi kumbe nabo mugusiari ngeiga naende environment inde ebinto nebinge birororo especially abana bono ndigereringa issues ya mental health ne chinyinge ndoranga tiganye ko koligarigereria ebintu ebindike gosembi gora abantu amaiso na kiki gekogeranga nkonya gokora utafiti yane kerengaki no konyora ndilioka ngonya gokora utafiti yane una bono nintagete gokora utafiti ende ingokore gente kerende kia Kisi University nintagete kolika in length na nyoranga umugano bwa history ya politics ya bugirango terali kubuya naende bono noja gotebuna nani ngobori nga mungare ni ngorenge nabora betonte bingorenge yabo murara batogoteba Brighton ni bineke roko baigwa lakini bindemi bwana tabiri kweso that no nyoranga bono yabaga ni uruga yabaga ni goikatonyo rumulio yebwegende kinga igiansirete usiomate yarenge yamo ikono ndete research ningende research mbaka nkwe je bono tirigo chigotiga igongonya kolike bintebi tobibeke ogende in internet na koli rutafiti chinyinge sana chirororo especially in mangana counseling togo koranche na maybe sometimes no morugi one kiara na we are in the field of psychology twins wana boko nyora togo ikaranse twara ndogete nkirari kugose gente kikiari kurura kinna intunto bwana te commenta tokemente njubu tokigale yake kulingana na masingira ito mbia mana principal nanto chigo ikagabu wana teturaira na Amatemwa na sogete kustorera na bono toruga igatureka se skuru yawo gesiaga Amatemwa na sogete yeke ya form 4 kirasi 12 na kiskuru yawo yakorete mbia mano morali skuru yane yakorete bia sana ekiagera twabwata abana 364 bakoreta Amatemwa bona abana gorua asa abana bachiete university bale abana 304 out of 364 alafu ngosomere abana ntwabwate na A- twanserete B+ abana 18 B plain abana 67 B- abana 130 C+ abana 89 C plain abana 52 tugakorere C-. Mwana tayo bwo ole west no yo C- torochi na bakwegerera agaiga na tairorera C plain na bakwegerera onyororo siribo so abana 304 out of 364 na boroche nga ine performance na ne nga seti
njato capture mwakabetuya nento twakoretere bono distribute na nyaro gukwana bono principal mwetu kwa kwana bana niko balenga bange sana form 4 eskuru yao ento chikuri na gositiganda kuboli nga kibono mwete eskuru akero wate abana abale ange 300 ine eskuru ende ase eskuru nga abana abagweka kwa bakumudeti abana aba as accommodation in terms of physical facilities a challenge in Koberoro. Thank God in a corona ya so that the magana social distancing in a window in the one of the Arab Rikiagera. Sarakari Yavegate policy 100% transition. Koru primary, which is secondary, avana bonds the basic education. Bono abana abo baka tokaiwa abana bange community nero noroja bagambirero ikabasuguma abantu taireti umwana school oikote bigunga bono nebinoko gambibwa bono ne community rende arentira abana bange so no bale ntobwate physical facilities ne chinke lakini chirichiro chinke na chichi togo kolere gas bono tienda kubona ngikirire toro cha bana babo kete mukikyo mwakorete abana abageta bujega omhali abana koeta ebintu nebinge bikoba bona bora to debike gwana tugakorega abana bagetikia nandi kwari kugwa na bayari ko bana nandi ngire na toro kubona ngikiagereta abana bakaba bionsi ebingo boli kubirenga kinga kibataitete egenta kamo abana abambate mete sana koba disciplined labora nyola 100% disciplined koba kiara sa normal society lakini abana abambate mete koba so disciplined in the sense that akere me suke for example ya ogosamba chiskuru ya lengo abana wa form 4 I remember litukelimo mbante betingu mwalimu kerengo etaiga umwalimu ntoigwete abantu mu bwato bwo banga skuru ngo sambuchire lakini tutate kukwashua buna tonto likonye samba no tora na njenga batemo taisa negatina bintu ngokora kindly mo samba skuru ya bande inu demonstrate baka education office ndu sigwa igo muntu mwakoreki eskuru ero monyetige bunere inje mo demonstrate bande yayo mwalimu ntunto ligo samba noroja abana abumbalere digotagendanga eri akabera abana mbange tamatemu jisguru njire ko igwete ngabana mbatageti gukora amatemu lakini yaba up to the last minute nginyorete tokobunga mambi nabo bare guita babakora amatemu twabategendanga ngo magitore mu boja mokoreki mo toba Amachibu ekine ekende and then ekende mberuete sana in the side of abana mberuete sana gwesuguma ekiagera amasomo tali ndagero okoli amasomo na ale demanding oiko monte sugume waninje kwara ngo te doctorate ebinte byonse na asomire oiko bwesugume kiagera tali sweet okoli tali matoko okoli buna aga ono tolendis ekenege ndo gwesuguma kabisa kwa strain yomobere mbaita bete remember wakabo nakababu inchengo batura in the morning at 3:30 na batebiri abamura abaiseke bono na bagoturuno mu because of the police nailing and tingo na gotura abaiseke ratebya boka of course ingo ditorone jingansu bagwelindo na batebya boka na njina ona akabokirego so they were ready koboka so na lesson attendance mbabwate bocheuli so ebintu ebi bigachangia bagatwara libaga bakabange n'ebitabo byabo inyensemo y'abana towards exams ninginyorete abana yabarenge sana esauli fees batakanete buyanga batebya baiseka abana n'abamura muruma abana konya bako barageriga igambayo bono manyete nyamadini gocha koba ekiagera twice a week njetimbwa atinya mankoba lakini nabongo ba chief protein eyere chingende bagante mwalimu ntuntoli na acha na nyama igona ko tamne binde binde ngo changia bire yar ko bane skuru musabana babe kwar ko batena muri kuri nyama bintu bire byare ko sare bintu byare ko sareka mba ikaranse tiga tinga batembera mu maete ngamora akana fi arafu balikonya bako barageri form 1 2 3 bachirenka
bono timbwati binte ebyo esukuma mbwate n'eking'ende baganteba omwarimu ebi byaisanire ntutiga tori ebyo for all the examination period bana abo mbariete binte ebyo mbariete nyama basics y'omugati na nini aronkori barenge mukaigwana barabu tokaigwana noroja abo n'abana batatagete ko deviate attention into binto binde batagete kobera ororo bange peace na baro batware peace basome so it was a disciplined route on the side of abarimu aba bagesiaga ngo bakirambiya mono sana ekiagera ekere de barenge n'abana babo throughout abarimu mbarororo batairi bese chia preps gose chia remedio abagosumbua sana tindigote angaba batageti bese lakini ekere bitarengo nabo bare kobori either bamananga bono togoitegasi bosa lakini bakore gas that is a plus mbaroma ete bako barabori naende ba withdraw lakini aba up to the last minute abakorete gasi yabo ribate tunga muri gotoka school during exams bakagenda lakini more often nyore batakere na bana babori maswali na bare ko available kitagikanke go kirikire kitarenga ki exams una marago baiga kera Amatemwa yarire bana bababori lakini in most cases inka barenge so abarimu bakorete omukisana ngagiye ya covid na roje bagosambirira sana kukabe syllabus kugaidi abana botuko paka saine unusu babera n'abana abange bari tomenyete school nanje no bamenyete to baka abarimu aba baga succeed nsema ya bible yaro niririye inga kibakorete na barabugo ikera buna matibwa yasokire bya school yawo principal abaiboli mbato ete isi time except that esa moye fees rende mbaruete buya lakini biri bari ko nyaramba aruete kera tu ariko bagani school ngocha barenge during maybe an education day udonchi abete band lakini rende no mate ngakinerere ji ajete tuganga tokarora ngatigatora igorere getine kenene to keep social distance ndio tugocha kolera ntu tueka use nabanyana tigabaje so abaiboli mba to supported sana in terms of what and meetings na bese chirinke batoete no nyamba quality ndoli gote ambaruete pi ikombaruete bese nkeiga chikagere mu abana babo bakasuki even on teaching staff gaya mono mbaliko mention this uri bataliko anda class gocha korora abana babo kire mambi umuntu baire turungi banyure muntu barose irino naka kima barire sapa barire watchman yabarendire bonse pi ntu abwateranete amo arafu amatoke yayo so efforts mono chia barimu in whichever way mbakonyete bono principal nita tojugo toteina no umwaitire buya chi challenge zero njiko brase school na nenga kira be address rusanga kya na kigo korwa lakini tetura na school ya ero kwate ne discipline ereke ko to kuna school jine nje discipline ni go jiko sarji semia sorongo ragusi inkige kwirira discipline ya brase school okay ebinto nebinge for amatukali na very principal for the last ndoche kor 2003 kere yo minto Robinson Otolio kabeire nyambali antigirete school ya mabuko na bongo akiranya sanga nchebana mbanya kongomera nanya go experience issue talinge saulinde a very perfect administrator lakini entege tangani ngo ikanda abana ange sana no mate am a psychologist binto ne binge kerurange na barabugo kolani koruese bale korani korosa abana no ba na form 4 mbamanyete na form 3 go ikambe klasi kiabo birasi ne binge lakini kila lituko minimum go ikambo twice a day in each class ma mbirire wale preps abongo take 5 minutes per class na aligere na wokole mood
nabona bintu bindo ko batebi bana ababane nchebone miaka yane matengo ya usukeri gente ke mogo korangelikia ose gaiga mwakolire buya keep it up ose kwa batebi unabona ninalete ko batebi nga challenges nchianya koera intini go chikora na inu moja mobere position yane muri go chikora tigatokole ebintu bire relevant igo bana ba understand abana ba understand ande nindange na barabu sana bono ega si bintu bigora turubana principle naba no muteneri udari ko bange na abana ose no muteneri ko nyoro tamaiti ubo manyibu no gwate abana ko psychology nkorugere ryore ngigugera ose no siniga ko bo mobe guchasa abana ose na abana bauta ko musabotage inki ayoroje according to experience kiao miagere ngo mwana mkwaso miri sense yetu yake miaka 30 miaka 30 no what experience ekenene sana iki kwiroroje gase buturano bukuraba no mwari mutari wikanga na abana ose no mwari mutamaiti ubumanyi bwo kumanya ingiroje kwarikana ujubusi ebintu bigo ko gera abana bago turubana nebinge ekemo kiabo bali mu matena bago turubani esukuru especially ekere amagani abatara abamet egine gente ekemo naende otali available kubaeresa nga gente ke inge konyarekana banda bambali babe mono nabo ko batebige unabona ndire totali ko bagende basomi twabategende kenkeyo lakini bakolega sinabo bara nungunike lakini rende nabagoteba nga communication tuatebigende kenkeyo tigatokonya abana tu nabonko berese ngakiende ngaki baminto noyo esakale nerengo konywa karo mutago konya naba so that is teachers oisego keep a distance naendo bego ko bangaina lioka be very sure ngaki nabo bago ika tu abana abana nabo ba nayo keep a distance. I'm talking of my experience tinko manyamono bande o keep a distance mono korwesa abana aba bonding teyo ekerorange na barabu you bond mbali gotaka bagogosere ekiagera mbaroche nole kom onyorege gotua no mugotweru komo onyore mugaso gwaka no mugo yani injeri moko bamo naba moramo arafu principe ngengere kora abana no mwana abana baroko bana barubwange baje bakomonyere na yaya toigure kemonyo gitasigiti umwari mosiereri yerero boturubanu bwaba ngaki mwari matakere ko direct na abana kwatebira takere ko bamara kin bari baje bateni ngengere takere ko bagya siereri esukuru nere ya mukorenga no butugina abana batebeti principe na igento gena igura abana bakora mwari muri agasiereri nkyoroja abantu batakere ko direct mbago siereri mtu nebi endo boturano bonyara ko basi school abana n'abantu bari very sensitive gento kende gyonsi ngetabange bwato maene gegwake igure nabe bwenereto react go chiororo na bororo to bworo kibunanje tinale tukworo kinga na igure lakini bono chini ya maji nkogendo kwali gibali mu babere batatu kwa batebinga ki egenteke bali trust tina barabatara bro bara trumpet yeyo egenteke kebwatingo chinsa chine ngonyorore kene unabona bana miadarati ngoma tenkonyora tora abandi babwate none binyasore ngo banyora tori they are all of them to tanga we are a perfect community lakini na bana bando mate bako ko hintinga Brighton na bwate nyasore galia asako beka bono tiniko approach Brighton igongo nyako ndiako nate uago sibe ngakigete bono to ko mubekera no CCTV mbwaje bogaswa paka tuamo bwata igobono tali go suspecting ano ndoto tebete nindu twakora kinindu twamunya bono kende gionsi abana bagoteba kara tegerera nonyene kero tali go chigogekora batebi tuli go chigogekora because of this and this ekero ndigeti gukora kurwa sense me yikere toro singa kiswadi tebwenere siskuji dibwende ndoko gwe obobe boko abalimu abakonyi babalimu abanene na barabo mbasapotaji anene na bakonyoro mwalimu oganyirege kakuba promoted ko banone principal na sabotaji mwalimu manene ekarbata igwanani na bago sabotage that is why a principal wana gotwara a giraffe mind
as much as you tali kuoro kinga noroche kiara ntori gororo conflict as much as you tali kuoro kinga noroche ngango go sabotage yale ko ikobe bwango sana kobeke mikakati na ikago chibosi ali tali go konyara tori ko muoro in fact Brighton no le debut yani ni ma tengo sabotage yole tindiko korangeli ngotenga wan sabotage ana ngo bolingo monginambu yabo kama bya bana babokire lakini manyete ngaye no muntu mo besana goikomore tange naende ebinto biriyute tegokora goikanya go ticha go chimoino aiwana ogocha kwanyo ebinteji chet omonto yo bono ngaki because abini narabeire koru 2003 kerembete debut yani principal na atwale debut lakini baka bono igamba gogotebi gose ni manyete ngango sabotage barenge because I was smart in that na bokorora na teacher I know of principals but a very hard time not because very ineffective in administration lakini deputy Amatemwa wanekere tukurani Brighton jibe school mane monda koranga nona gasuti akana agolete kare karabokire nona arusi nkiera tali koe uchibese chiarie bono igakonya konunguni kaiga gwetesa bari munga noroje bibese bibya fully sirugo account musacho yorire jibese so mogongoli so kwanyoranga aba deputy bunabu actually mbaro they are there but the principal should be smart not to be confrontational but again ya reduce the Brighton because the policy yes serikali is very clear lirikaro mateke nyorokia ina ali sokoru semanda mwakoru gaiga nabo bale ko mobilize baselie principal bakobeka but bono igamba matenga una bono policy ne ringa go COVID D3 Omaya kobe principal. Wano kore D1 D2. Wekabueto mena weke D3. Na ende telira isi go kiagara wikoko ligu interview mago ikaga iga binto biribia kare lero yabo itirobote yaba itirobotake. But muntu neta binero muntu ibolera niri nero yokunya inturubani mache njanya koboru ekero malenga sense Miriam Mombasa twaro cha baraiba ino mbale ngari ekero bali botenete bakate abuna mutakire momento ji principal ani ji deputy ji principal ji mentor school kolengana na 100% transition ya korena abane bago so ji school abange administration ya sinyurende na kia kole mirimo linganire linga ki quality principal kiara aberegeka policy ya skuru ende yonse bwata abane libuna go chigoro ko deputy babere yo motenera gisemi oyo ndotenera discipline go se ko management bono lingane ne ligi ya kiagera liko keyo musigo we principal na deputy ya moyo ndengo charo besirengi ya sana that's a positive step serikali irete ko reduce egasi ya principal na ende Brighton digango tebiga obo principal bo anyole to bwatia big heart to ko bakora na boko bakora lakini okole ne nyagitari because igende kingi abete daktari bina ji principal jinge cha to depression ya bande basirire kolengana ne mermeye mokora yes ngerororo what we see and what we go through per day and you know it is expected in of perfect na mondo imong na tayo mo iboiro le perfect kirase ebi keregento mate bakage go tuomere we know principle mate na ngombe kerego chikonyore mori ngombe re skuru principle bwana ta ko munyagitari ko konya ngombe oro bagase ro gotaguka no taragenda matange community omate na wekuomana because you are part of them ingio tachera ngobwe principle ne bateroria ko principle ige imogetie binte binge no manyete inkogenda to an extent ni nginyolete incidents ya so moiborio yo marualete nande was a desperate case
igogo mwana agotomunga omugako genda ote principal aichangire nyagitari bono might this is not your within error but rende this parent na I know you toro chibono wiko ligienjero omugako ya iru nyagitari agenda ayo no empana danyu so we carry so much that pressure nere segasi ito. That's why I told you ngaki it requires a big heart. So got one extra deputy. It can isi gasi ne robi gasi no deputy umanyite gasi yai. Ara bono ngo korande SMU. Muna Dr. Zachary Chief Principal Dr. Zachary Ondieki gasi ya utakiru karanso visto so kirasi me na eno te iba negro ya studio so mremorio so merete gasi ya no visio kere o se no takiru so kirasi. Kile principal jinde jire joita te nyagwetana na iga tiso kirasi me jima ingi kenda. Nche ngo so minde form 4 and I'm happy omulemo na somi we had abana at 11.5 mulemo ke awesome principal geography we go my tegen to tiga 0.5 to kufulisa ganda kukanyole 12 so ngo so minde I'm also a class teacher. Kirasi kende gionsi gia form 4 gia korrekana nga a few indiscipline issues are there. Usually ninche ngove class teacher because ya bari mumbabu ate pressure naende tigango te Brighton when I'm a class teacher nobody abana bakolete form 4 gesiaga nabuto gochikwanzi twansiri bono tindi go operate kurwobisi I have a rocker in that class. Uno mwalimu agosomi ali njetali mwalimu naacha goligereri munagosomi. I'm in that class indole abalimu ba comprehend nga Brighton nali chiki agora atama bono because I'm a behavioral scientist tigango ndigereri tabiye yo bagonde because actually nero kiagara no bora nyon differences tinga. I'm a class teacher. I also teach. Una tuanyolete mini ya 11.5 in geography wana bali bato tebetinga kora 12 nyole mwikiri 11.5 kora prove tuwasinga ebinte bina moko nya nimbwate knowledge nyingi sana which I cannot when you have doctorate omago sinyu kwando a class then you cease to be relevant in a system. Igongo so minde naenda bali mungora nkani bale ngati gago so you have administrative roles. If you delegate properly you have no role. Embuya mono umajumurira egono gandate ko tobwati anekra torina Dr. Zachary Ondieki Mokua oyore Chief Principal gesiaga High School yegotoka Semsemeri Anyamira South Sub County no yegotoka se county area Anyamira mba karbo ya Amatemwa kwebuna borokyo gwitani chimisato mbagenda se university yeko kuna direct entry egaroje gosomera chikozi egaine semeri ya gesiaga kratorino mwarimu manene nagenda gutomari bulia ugwetera senambeira se screen ya urabu ende omoboli iboli ndurambo yoheresire kabisa otebere nge school takireko management ingia nero abana bakora buye buna umwalimu andete kweresa gotuma ediboli yao gwetera as enamba UR as skin yao osasa semeli ye mitandao no tore na Dr. Zachary Ondieki oyore Chief Principal ya Gesiaga High School chijane njiriji kwena kiwoseme jano nere kwena kiwase school infrastructure bintu bitara korbuya as school yao no makorte buya challenges njiroro njirijeji jiroro naringa kitakire gwa address gose gokorwa principal challenges to bwate ne chinyingi. It is a normal society school ne community kamo abali mutobwate nabake abubale TSC toeta bali mu 30 nabo babere n'abana bale school abara abana ribweyamo 950 bali mu 32 mbako nyara kwando bana abo bonse igo minute tori geta bali mu 25 ekarori geta bali mu 25 Brighton torochi collections sions na bakoli bono which building erigoro which building erigoro and therefore gochimoina bono physical development yeko egoitwa. So that is one challenge to bwate
egento gia kabere ngelinga ntobwate shortage ya infrastructure. Our dorms are njibwate bana mbara bangeime, of course the ngote matole no bakoru abaitete ebirasi mbire congested with a big number, ebirasi mbire congested, ebirasi mbisaine mochando lengoro ntwanyokoro yonde bwa mache ntua bwate mache go ndire tu. I thank the society agesiaga mono sana because ndire to kora abakosera kabisa abana twaenda roche amacha aba twaenda twabambu koruroche bono nabo batolemerere tigo lakini ntwa rosie boho cates of abaiboli ntwa rosie boho igo macha ye problem ya erire. And then of course you break out in chiro kerengaki. Then muna igoro kwaroche STV naroche bago kavanga miadarati nyaroche kaine one of our national schools gusia. We are not immune. Na intundo bwate a few of those students mona abana bakoru urban centers ikiagera eji town bataramenya gusimono bali bagocha ngonyora bale babwata obontobo ngora bwata tole nyasole mono ne nyasole. So a challenge ine rororo then a challenge inde kororo ntu anyora corona. Sometimes ya Bible bande mbale bago give an excuse ya corona ngane ro batata getinga ngoma to mwalimu bokongu mboro bese bono ntobugati corona ibono ekera banga gwakana efi gose mbago cooperate in terms of fee kwale kesuguli mambi mwao chibese wikachisoke ego koliranji chibese wikachisoke sapa wikachisoke bono na kieke ngorora ikiko ba challenge tuaba madeni o kabesa chibando ne food stuffs chinyinge chiagera bono the nalito abana baraende koragera. So fees collection is a challenge. And then ntobwate a few issues ebibi cover related na about infrastructure. The ntobwate one issue nkoraro rabono the adolescents is parenting. A challenge inero sana abana baito tu abarutire school mono Bible mbali gocha tuabwatana igo Bible mbabwati bagana abana babo Bible mbabwati na bokorore gapu imono sana nga nonye kale nko mwana oyo is very possible nga takabwate Bible tararolekana amaiso mwana oyo kiagero mwana kiniri no Bible buya na bokoro Bible na etetema. So emesige yonsi yairanero mwalimu abe parent abogosomi abe mentor na abana mbaroro bono Brighton cases of orphans nechi nyingi sana. That is a big challenge. Otu alichi orphan 200 in a school manyanga fees collection imate na very challenge because na abambata geiri basome lakini mbabu atibese mbabu needs chiria abandi bakonyora na bono go squeeze bale sana abana abanaende sometimes apart from ngabese njiri gocha we see very nasty situations bagoika banza kolera bosaigo bale so much stressed especially ekerevisting ya beire tabwate moiri achire na boko noticing once rekolera indoranga awishi nagote ya mental health expert. Lakini ono principal watena chiofani ko bacheji nyingi na ngo tu ato scholarship tu atora KCB bank tu atora equity paka no nesa kan ne bwate rim scholarship mingi abanda batari go chira ko egwa scholarship Brighton sometimes people mbabu ati knowledge yenge bintu bimbiro ekiagera unarolera Bible young parents single parents bang nagete bagocha
bante mwalimu bonthi ngonyara kore isimane because inde na kwere tu bono ntigero omwana ekero okomoboria chi scholarship echo mongina chire everywhere yani ne chibasari inki ayo tari kogendo ataji this document no mbali koli nubese ikira chibasi ne chiabo nchiro kwanyora tamaiti gose binte bimbiro ogote mwalimu ngaichi gotoka ngorumora ige skuru binte byo ngaichi gotoka bono goikote kitaye momotebyo mo MCA ngotwara access to this money county government nebwate no na bantu babwate disability I'm happy nga bansire go come up they assist ngorande buna igoro nanyole toyo momra kanire tu bali babwate disability so sometimes as much as yo torojenge binde bimbiro bantambale ignorant two apart from being ignorant bantu bande mbata diko bwati besechi yani umuntu timati usino buoro tatageti kwanza gweto matebe nga kiti gangende ndoro mo MCA ange basari ntote na bantu babwato bosireri obuoro geteiga bese chitalichia tali bese okwana mugondo chikole moegwe ne form yoko goichoria and then attach what is required oegu chiribusa to oegu chiribusa no nkwabwate bese bantu bande mbatageti gokora gasi eyo especially ekero tokonya kobatiga abakora after all ngigego nsumbwe skuru mborango ndane natigeru omwana so inare challenge ende that issue of orphans principal nataka turaenda so mutipo como que otra sibano na mache con to kwera no teina tie singoli kira balimu to atana balimu bako baba kasi skuru gokora tura balimu bako graduate kiro mwaka ngitie siro ngeta kire gokora ntuni matena tie nero posia na gora tonye kwanda mono lakini ndene turaru o semboke na mangana yo gokora kinya sora skuru tura ko nka yabana abakoruzi torigeria abute turenda so como que mwajumureria turenda so como que turakora bonjoria keyo ndito kwera na principal toso hace ensemende ya kabere igo toska Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boygo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boygo MDF boygo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe a company ya Davis and Shutleaf
nigo yakorenteire kimashini ao shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo korari bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumika engine nabo igo ikigutumika estima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimeli amache mugondo cha sprinkler nabo igo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka amache kurwegesima mbubwate chimashini chokona cy'ubunyansi chigenerator chibirengo ao chisolar panels chogo charge chibeteri nakoga cy'umuriro nabo igo chiriya cyo kubwati amache mbubwata mariogo yugusibya amache yukonywa ebyabuzo n'ebintu bindi binge bigutumika asugusibya swimming pool nigo vakubeka chipampu cy'uwaka amache icyo kigutumika estima gose solar kurwasi chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birogo byo gutumia sola ekero kwagurire kurwasi bare nigo bagukubuguriya umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba inotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shotleaf ango yobo kori emirimo bwao asogotumeka kimashini chekerero umurigiriria bwa television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asukugenderera guturigiriria butambe bono TV yao nambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujyakire kura asichi awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikirwibere nemero ngebere nebere rike SMS erieta kuza nakuyituma gucia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira nabo igo county ndeyonsi asobotonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo togendrete kogendebirengo byigoromono Ndizi TV obwansu ubwomugusi Memono majumuri karo anda ta kodi moroberi karo to kwanda igoro yijisa mimi na isko ya gusie karo war ko wanda ta kwena tiskura Amatemwa soka ogo merobe ya bekiru ya bene kwena kino numero biro sibisingo karo na tiskuru koro ne wisara yijisa mi ya nyadege ko beki meroberi awa rero ni gotore na principal chief principal ya gesiaga high school yigo toka sensa media nyamira karo Dr. Zachary ondie kimokwa karo kwanda igoro yijisa mi karo to amurekere ntunde ndangana na bantu aswira sintunde ya kabere prince wari twari kwenda somo timoko na kubona kitura kole ebindi no ne chinsoro jiko ja sikuru ekra bana baitu bawo jani nyinsoro sikuru kitura koro mo chando nani ga yabana bakurusi amario ga ya yobotindi mbia mano moralia se liswali elio eishio gokora obosalia obosalia mate has been there gesense ya gatongetu ego chinsa chinde no ko minimize togo kora egento omoyo mentori kwaro chegora kolete can be one of those things whereby to check mono liya bana bako report naende tobe advanced in the ways bako bikora oro chenya sole bekire e packet ya machani ime toro chabanda bangainire mono so to improve our knowledge on possible ways virakoru noro jeno ne bitamtam lero ne chinya sole because na ro dire matamtam ya
lollipop ali imo konyora nyasole tali lollipop. That's another thing. Kwama konyora chi juice no ne chuma tene chi nyasole. Ebonto bakolenta ngane juice bakolenta no na machi. Lero monto na bakobeka echuborole ne na machi. Lakini ya polythene ya boete nyasole bekire echube imi. So into bakesora ye korot. Into bali bono totenene ta bana aba isaure na barabu obongaini bwabo mbole igorake. Na into na botogotema go pekua meaning that no pekua aka percentage ngaro ga kwenda through. Igo boro kibabe a bit vigilant. Another thing to involve the police officers unabono kwaroje chisese chiare gotiokerere bipagi chianyora ngagantu nkare gaiga. So to involve the other side ya basigari because barabumbale trained in that some of those areas. Again to kende nkorachi akachieki tole totuale very good networking yes abana poka ikiagara sometimes do koba kirase no mwalimu lakini abana abambale kirase koikaransete lakini agote imokole bonding nabo montaga ontenga Brighton yomanyete ngosi bare nyasole yae for abana aboboka you have a group of students bago koraki bago ko uniform nga gento getenkere gaiga be sure to ise cover very firm nyore tutali na ende togo to reduce you will minimize it to less than even era tigale 1% ekiagera togo ita criminals peer society ngo to minimize eso sienya soleye ne society abantu mbatagete gotenenga kolenga no na Brighton yote bunga oni no na marabare ga mo inemba sionse pionyo chibeso se gokoni omonto regardless of ngenja gotenenga ene na tete gotenenga. So a community around an institution unabona I'm happy a community agesiago manyete some of the things because so we school na bubago totebi ande bako bwata abantu bali unabona ni manyete chikware ujimbago jimbage echo manyete talinga abantu mbai around abantu bali bara around they are our eyes mabamwe bakire nande binde byo sarike school njera teyo no mwawo tamanyeti information nero gochichi koni moino tanya gosororo na boko nyoranga bintu mbiro bisaregete ayokole ntaruwe ndagira moina otamanyeti. So a community around is very important because nabeko be source and nabeko ba a way of go sirie nyasole yo na abana babe educated every other time obobe bwe nyasole obobe bwa drugs ngote in the time on parade every other time carbonation to scavation to arre na bible ya bange etokwe mrungania igorono ne fin comment were to mrungania na yani na osetu abayibuli bamajuguna mpara ile bagali ya buli abene asoko egeri umwana no ane tabia ngakiura kwanene enganeyo okay Brighton ni mnangoroche na madam ali na abakemole mokinete ngakina kinete engakitu akinete eyalenge responsibility ya kero monto okini omwana alenge bwa abantu matentu agatali ofio igonchera ogoitu iro Kenya roka kwale konyoru paro kuboli nkyo kora because yalenge surprise korore nyaruka para kwanza erole kane para na ndege gotara na Brighton. That was a talk of the day. Totuale collective parenting. Na ndo manyete ngakina kinete resources nechi nyingi chiarenge. Bible ya bambale gosoka mono. Nkolengere likaranse mono isiko. Oganye no mwana olendete lioka tokoragera. Uikosoka soke bintu biengere. Okay, despite that thing, bintu Bible bange bono na yabeire individual. Okuno mwana bo monto mosune para. Mbara noroje bintu bigenderere. Omoli primandi okonyorare protected.
Ndebinga onyaruka ya olero nanyonyora igogwanza koranga inkia korendera omwana one. That collectiveness ya korire kiyaerire. Tuare koirani, those things tokoranga mbia what value to be irani. Every collective child rearing in society. We shall minimize most of these things. Alafu, egento kende, nonye tole very busy, abaiboli na veta kere tuateka a few minutes with abana baitu. To our visit ye school, kera munanje ninga njeta abaiboli bago che school. Na ende tigango te Brighton, and the parents with confirm bali sina renga mabuko na ende kesiaga. Tinta ati moiboli ogo che school, okolera account service yogenda. Yonta tekero moiboli gago che school go chobisi. Na ende ngakite yonta anya korangeli mwana, korwe kirasi me break, go say break. Na takatua gamba anje no moiboli oli no mwana. They should be coming to schools. Tibago tigera abana baba limuboka. Mbe mwana principe kardo enda te kweresa via kabisa. Bono tora enda mangana 844 kwa erere CPC gosoa. Osekero tena kuboli edi nara kromani ngasa semeli ya Mombasa kromani ngando musangano bwa principe umwate bete na goseba te nweno bate bete serikali na ebe kimiro ya bene na kinone discipline ko ba administrative ojase abana to yorune ke boko ngyaro zibu ase school bono no go discipline umwana go sinya kera kare umwana na kabe kurunso itwa ngaki discipline ta kiri koirana umwana opanishi kuno na school. Brighton ne challenge tiango te. That's why na go te bigoika to baberange. Ekiranya kelingi okay neki yaki aringe no ya sandi kyari gutumeka bobe for people babwate emotional intelligence ya rengense gogo gejigora itoitepi lakini rende ekiranya kelingo gosakia renge. It is a big challenge bono iga ikiairo mwana amaite tali gwakwa atendie class tali gwakwa but encherende discipline irane nekera abaiboli baranche every other time akorangeligwa oiche skuru tago totebikin koeto mwana inkio tali como disciplinary because yekekende kiarurororo na the same parents you might think wako mwana wae na abimba keigo pero nichibesa abone pitiri yako bwata nichibesa aro chango sagose antebi mwalimu okonga 50 gose gasiere bono torochi abande mbaroro batagete chibesa bono egente kegetagete any time issue ya indisciplinary extreme na abana baenenire mbaroro bako ba indiscipline goko ba reprimand baitaba no batogonyera goko ba ebidiranya ba mbaroro batali ko change abaiboli goika ba cheme batubwaterane erori nero nera bwate ago pray ekero mwana amatenga tata na amanyete na mesati school ose mama gose guardian nerengo kanye kalenga oirane inkoendanga no gotebunga na ende goko ende school bono kole bintu bindi narangeru gochio so that you have a collective. Principal bono ntobwate mangana 844 system nko erego chito so murobiro CPC na kiro jase kero kombe system yetu gukorikera kwaranye beiro na kiro to so CPC ngikora kombe ya system yibere no CPC tera ba full implemented. Kembia mono Brighton nche na ngo akiranya sambio mono I have an advantage yo kororaji system we Jones nche na iterete elienkoro na kolete CP ngakora KJC Kenya Junior Secondary Education agora KC Junior Secondary School njane kwa nani kale form 2 twa kole KJC ni kolete KJC ende lili kwa kalikeru no form 2 ngakiane alafu ngakora form 4 KC ngakora kase Kenya Advanced Certificate of Education form yaringe form 6 na arolire 844 gacha but ditanga niyo nyerigererie kare yarenge yachete yange CPC because ekere yachete na roje kere school yarenge equipped ne chikarakana everything was practical. Then all of a sudden tinamanyanga ingi kiabete binte bigasira na ndege nteki kaenda theory. Of course a system where
compared 844 ne yende Brighton I will be araya ogotenga ninya kombe because already teraba toikera torole kini serikali to ya bikire mero na junior secondary ngochere abana grade 6 mujibara kora Amatemwa gutwa junior secondary school lakini yanga kyonyeroje framework yaye nengia if toise kubwaterana tonyeria rais buna framework yaye buneta kirebe implemented the overall the benefits chiko bachinyinge kyagara libagango kole school nalengera linga kangana service na bonko ba creative mbebu na Brighton creative gas mure ne gas wano creative korosie studio iga yani TV station is gas you created, you are creative. Next day monto ne no Ndizi ebi mure bibia CPC bigota onyole biachire buna boindi tubwate cottage industries na karo ganzira ga factory ga korosi ebinto bia yegerisabu the long term effect if implemented properly nabo egocha gotwa amatunda amaya etachietie kuberenchera anda igagose abantu tonye empress to sugume keregento nogo ke empress nkerolekana nkera ndora ke understand nogo ke empress na go suguma kubwatie framework gete na konye improve konye improve bana karatura sansa me ya CBC introje da CBC ni ge wat junior secondary na rana na balimu se karonetera ga sedi abana mambi abantu barba ko te abana abange bacho ko swati junior secondary babwate myake meke batakana kabacho ko guiding and council gimero belebekwe na kyo kwa na ngane kera abane bagara ko kore school barabake ntoro jabana mbali bakorete itibabwate myako 12 bacho ko na secondary kone about ana ekoragana na ko genda asiji secondary babwate myake meke ne chiko sumbwa kolengana barabu na bate Brighton nekene abana nabake bagocha koba inchina ende nindoche advice na serikali SNCMA o ikabarigi muna UK in developed world enchira yogo train abantu ba specialized ko manage emyake yemeke with the bigger roles so that abana aba mba undergo stress mba aba depressed of course terigento kegeni bana bake koenda school abana mbali boarding ba ko standard tu away from their parents terigento kegeni dobwate boarding schools around igangole nyabururu nerororo na chinde so it's not a new aspect thing abana bairiru away kogenda at a younger age koiru school it is not except that the number will increase ekiagera abana bone secondary mbagenda abange away from their homes, but it is not new. CBC tekabwati mangana ali unagesiaga ja bana bete tega useba wajigire diga ujagoja CBC ni gakawati mdogo meeting expectation estimate yaranga kibao ko digerelia wana nakimuntara chikumana gesiaga yakorete buya ekiagara naming use okosokia Amatemwa ya CBC na kaleta about yake principle Brighton in my own level as a scholar there are certain things intabebo correspond na maende mpaka vigende practical at the end of the day because inseko kwali chibulire dide that would be based on my thinking. Lakini ababu na barabu police mangote abade na CBC ni gere expensive kolengana ni goba ibintu bikugorwe binge kolengana no jina CBC ni expensive ya somu boli CBC ni expensive kiana ninche nimbate mwana oyomo ole okoenda ole 6 bono nkogora tole bintu
in the environment. Wana buno abiburi ba the analysis bisene ngo no rojino bugme bokongete since yetu ya Kenya uchumi ya tharigire wana abiburi ba ma then enenko Lakini rende Brighton most of the things in nara somire ninde curious sana kora bitabu bingi kere what is different bintu bitakeire mono mbiri kogoru binte bikesa no kogora because when you are talking of science Brighton dali bintu ko na korusi UK barana maugo gote ungagenda isikabu otaboreri uga orore nchoke gego njokana but bono gento gyoka sa scorer a challenge imbwatene yamo nande maybe I don't know what they will do assumption yero ekerori gete getabu eke ne ringa interview provided tie getabu me ngoto kabire in every environment troje getabu na kemo nyore science omonto ole jalbi desert Kenya ali mauga taiyo bone interview como tenga soka isikabu otuliuga desert yuga environment Nairobi ebintu mbiroro tatebyo monto abinyore which means I think that's where the cost comes in therefore otumie chibes nara goteana Grace mukaya kurujinse mochiri chanya cheki ya goteana bia mono principal asa mangana yo kwera sabuya ekone diboldia neli tuate birenya sora kwenda iskuru meroberi yabe kurinda abantu mbare baraletera abana kinya sona barabo balimu abanka batakere kuligerero mbarororo gyara na ando lete yome kere na ringe skuru yende balimu abu TSC is very clear nebwatenjira bako ba disciplined ekyagera ekere serikali yangete nyasole skuru aye ole custodian y'omwana omako mwese nyasole and then there are certain steps chiko ba taken evidence yaba gathered omwalimu yako butwegas so principles nto bari lenient mbaroma ete bakoenda games ngwako igunga balimu bande baenda bagolera abana maru so those people are supposed to be disciplined because morally omwalimu oli bweka tatati mwana yanywa maru oyo no yonga erata geta maru ekera ko murusi games so discipline neroro James nyagundi akoboriga mbori omwalimu ngaki eskuru ya ni gere mixed ngaki akora abana ababonsi egere ko tokora iskuru nyinge sikuisi bajage kubeka abamura na abaiseke kando eri gotanga ebintu biruje byakorana na skuru oyo James nero kubona kiaye ekarato korona era minute no korona abaiseke bagara somera kando na amara basomera kando iskuru nje jaja kirona bona aotena gesiaga girls na gesiaga boys ngaki ogo beke meroberi eri kona kibona ebintu biruje korana gokorbira skuru gesiaga is a score 4 in 1 ndobwa the scorers bara around 100 na borders imbara 1850 through jindo the day and boarding we have boys and girls in the same compound lakini mbali go somera mo Brighton ekere na someta karake nonye tu ale ko bere kirasi mintu ale ko chegani in terms of love affairs actually I used to sit in between ajinyaroka kina Dr. Mutai na somete oyole din kibabi mbaro we have senior people lakini omanye te Brighton ingakite yo tu ale ko gamba ninga ntu anchaini ama somo tu ale ko bora ni kabisa bono because of exposure ya bana bere ali abako machua mapema no nyenge siaga atoko baran in parallel classes there is a wing for boys and a wing for girls wing for girls under deputy principal Oro Musubati, wing for boys under deputy principal Oro Musacha, nchebono nkaba overall. Bana bababono toko babekamo. Na ndo babekamo from my research nagianze tamabuko I was the first one who gianze actually yange gusiani chinagianze ekero begeta abise kenaba muramo omoise kago sirapi result teyo
ikiagera erokoranga emotionally akoba moved more than the boy ebi murebi mbire hadi. So that's how I manage. They are in parallel classes. Sapa nyora abaiseke batangana bakoragera boka abaiseke abamura batigara magega rero maambi abamura batangana ekanisa kiagera ndobwate chaplain takes care of the spiritual otokobeka abaiseke enseme yemo n'abamura enseme yemo pastor yatene nagati atigaiga. In most things abale skuru yemo baro games onyole games abamura abale enseme yemo yegeti abaiseke baranze mayegeti. That's how we run that. Irene nyamuita ko board na board principal akora otogetera mbia mona so jaze studio mbia ko yaresire oyina Irene nyamuita ko board na board principal na chi principal nyinge endire abayuri bawe kase school batagete kora kwana barabona basabano niribaga kwatebuna principal tayo ingiye koirera agotebe chi principal jigote ino ene watchman na mwatebe abayuri na ntoyo. Oye Grace nyamuita ko board bego principal. Okay. No ninche na achire skuru ya monta mention irieta ngatebunga principal teyo lakini no arenge ime nganyora abegete program yaye nga akora parents between this and this time bone saulinche na mumete ngo mwakera nga Brighton no ndegete ngakibona onko kanya chinsa bakeche agande bya ya akere watchman woche gete nga muigolera koreke ekere na jiete ime na motebeti ngaki you are messing up with the people inkie ko na monyore ta go some ngaseti ngo motebi ngwale gokiria na bantu aba bagende umuntu umato umuntu yo oche ta sambiri omoganyi mpaka sai no yonde no morweire actually tali gasi yo kabwate. So naende nje Brighton I don't understand language yo gotabe school ogenda oboli no choge no interview abantu bamabuko for the many years na served as a principal from 2003 mpaka 2020 September 15 23 kerena ruetororo. I missed school for 5 days in all those years kerena renge kwenda matanga osome gutano olengale kurwe school bwe serikali. I have this belief tindi principle always principle bwana mboje boikekere ekere ngocha kurwa bisi tigangi karanso bisi eri myaka eri nyasangete ororo actually no chagesiaga mbono na chandisi nane nanya gocha iga nabwanga ngana kerete Brighton imotebinga inchuva tokole interview school lakini rende naranga ki life we kwara make life ya bande na roko baisi toko baso rigid we unko party na tole in several ways. Brighton toko mbaro school mogaso na botuko because tiniko I'm a principal for once naende my profession ya counseling teliko ngara make life ya bantu bande very hard that ekerota gete konyora you cannot access me to have access to me. Bono principal nga kiekara to koretia mangana academics uzi semi me yorongro tro gusie nationally nga igusi to berete usingo tema tole ngotema tole. Okay, Brighton yori gereri buya na esa ulitole environment na bokora ngandoli gotema tole naende wane sauli abagusina abange to somete naende to ene gosoma ngwara KCPE ke yatangaso nyaroke ndangani nyaroke omomuro mutanga nimbara neri sauli yechindemero chito chire chinke ntoi ya twins mugusie karali siko prince wa korabuya age karali ga gusiza korabuya aka gorengana na kuri ligwana korande na bona bana ba korte biye baringe school chisco lakini ga mbari korabuya igotinda tena school jito njiro korabuya ekara bana baidune bare primary bare sikwe ba korabuya kweguna umuntu tangan de kara se account kitre lakini karara ange kuira ekere tore gaiga sometimes in koranande tole comfort zone
toro chinya sana nato sesine tibinto bibiri bitatu bono ntora atwara pressure ya kororango bolemeru mboro as much as yoro jebire mebieto nevike Brighton ngoto ajire chinyeni marago batwali lakini chi county nchiroro chinde chire disadvantage. That could be one. Two, exposure yomonto so kires konche nsomete from 1 to from 4 nsomete Rift Valley. Exposure nero engao ekerole ne bantu bande bisaku ekiagere idea ya omonto koru Murang'a kiaranje none geikoyo nkolikande none gesigisingo kwanande exposure yaye ne yao ne yoyo igo konyora ne tofauti. Arafu naende Brighton manyaiga moiboli okoiro mwana isike county engao moiboli oyo could be having some ability. Therefore, in terms of provision, miundo msingi ya foundation yo mwana oyo provision na bora anyole njire tofauti than maybe oroche pressure yeitoga gocha go provide most things na vera ave challenge nche those are my own observations. Nande bana dibondirabo kono na ose umwibori na abegeto mwana gesiaga kerabegeto mwana gesiaga mwana oma gocho sabali bagari tari kwa kana fira kine keramu begete skuru gete yisiku nando mwana onde oira chibesoro ngakora advice y'abarimu ani abayibori aba arojo sabali baga tena kunise boni njenda lakini sikali tari ko sabai baga umwana oyo umwembagire oyo omoiro moyo oyabegete gesiaga kerera na bora moseli lakini ori atari ko selu Brighton yebina bintu togo etera kera lituko nandogo chokeru nimbwato mwana undasigete nimbwate igona irere to mwana olenge skuru geto gosenga Kamega Boys bono yo gesiaga gaiga naroro mwalimu Sauli arangi gaiga tiganje nga kane ngora igo. So what I advise mono because I know the effect ego to on the mind of mwana tiniko te mwana bintu bune bono ngote bio mwana munyaroke yo somo muro toka kidogo nje alafu tuongee na mzazi. Bono ikiagera nkororande moiboli utarochi effect ego kosi ni effect nero iseko bano mwana eso mwana ekerogo tebungo ndie kiera kanere tu fees agakole ruesa uliare Kamega Boys Brighton Esukuru gesiaga you find yourself a second rate material and actually as much as I want to discourage them mbago kwana bintebi esa abana baigwete ekiagero mwana yakoirana nanga oyo no moibolion tigaba treat abana abaikoli because go kwagacha gaiga nanda agacha na intunkaga so that this standard yero chesiko ebyale binde bigocha gocha binyole standard inerenka so that ndogo twara a lot of tokonya kogenda isiko to twara our own things. I remember one time when I met our professor Ongeri bua yelinde kenalinga mabuko ndirandangire tingo mwalimu kama wa cup of tinto abwata a few issues and everything aquí because of his exposure in the national international politics was issues he has realized this agacha miundo msingi seino agacha seino actually na bantebetie kerarenga antebeti umwalimu ntaito develop amabuko ebe model school because no nyore to bonto mole bwa apeneti baka abana baito bakaira nanka. I think I don't want to mention it. That should have opened our eyes in a key. Ebinto biribire seita ogane bana kanyagita no naga sukuru kagache bona bunane no kuboli turigeti gukora abara ibare baso kiro sabantu mbare Kenya busaba kusibaso kirisiko baso amedi sukuru cyanga barabanene no na serikali bari no Cisco oruke bakonyire ego kinibire ngo bigisemi asorongoro busi. Okay, in answer take over uniform. Because I know my chairman alia gesiaga oromo wakiri ukabere running mate ya nyambati no Amatemwa sike boso is our chairman. He has built even the house I stay in the principal's house in the impact to the community. The impact to the community.
that school nere hat yaye, and I don't know whether it is that community no nye Solicitor General. When we went to Kararingo Konye school get Lindeiga, in fact he asked me a question. Akamboli mwalimu, how is Gesiaga? Are you doing well? Okay, omonto you know that I go working on nama ite so no gali na ende school ready. Actually Erebu assisted. It does not happen everywhere we seeing about but one thing ingo ba encourage. No manyete muna gwa etere tobo gimabwa alenge environment yubo Kongo. Tiga kubunga maisa oko ashumu ngebintu byachite biga change. There is this principle seke mochache. Tima dio se nyaora asomete. Nkwa igwete liria jita agata she's giving back to the society. Nyaora. I liked that statement. No maraga na ga kite bu society. Maraga alinga alingororande. Iko bara itika ba chamo. Let these people come because we our umbilical cord Brighton dogonte vinga tomanyetinga abantu bamino babolire bintu gete. Don't cross your eyes. Tigaba Prince wana krota to chikuru obosemi bwa bwa mwero yaso mwanjumuli ngitoko badera ntoki ne jisemi umwako yo nigoro umwaka bwe marathoni go ikomotinyu ko mina kabere go mina omo chiasa nere gatiga iga oroje ntoikirani umwako yo kyarbono ntamwani ya jagete ntoikirani bionzi aso umwako yo umokesana anena se skuru yao tayari ndo chenga twaisire go actually twaikiranire because into sukumete with the support of parents abaiboli tigaba type Brighton go kwana goruga Ndizi TV tigaba abaiboli ba support you know these are 6 months and maybe 5 months esiri basi etechi etie keigu esiri basi ne amotuka ket inki this is my own thinking team profoki onda tevenge saulierali kire inki motali go support eli abalimu aba so that these lessons can begin very early in the morning, very early in the morning at 5 mwagende bi break mbira mwachi extend up to nonyensa 2 saa 3 nimanyete somebody will see me as somebody ota my thing at the school are there bali bamaeta mabuko otwa karule day scholars ekere aringe pure day otwa karule school saa 3 the responsibility of Bible no go cha ko bo mwana okorupara oirenka osoga na isibu nago ikanka twa karule saa 3 mambi saa 10 umwalimu naro orogale secondary okorukosoro esabun saa 10 arego somi mambi and that was a day school omi siereso ni yaye nalio corona I was there daily by 3:30 umwarimu na mang prince wana mangora jo kwane sali biro bya chire banda toro bosemi bwa gochi ase umwajumureria ngakitora kini chisem chagusi bosemi bwa mwelio gochi ase umwajumureria utorigeria stoka jagete biyamono Brighton SM nenganso ngolengere no naye goba maigane SM ko bege tororo na bano go gukora ochikobo mulemi oikotu arobolemi bwa kisasa ni maite maybe tokorora nga gasi ene gas mo create actually whichever thing you go chigokora egento keragere semiete ekine usigaiga toise kubwatena na twins chiskuru nchire chirensepi leaders bangabo because rero ndobwati besi chinyinge leaders chire gabo although I come from another county na vera ngumbaiga na vera kisi na roche umugako yo umempio rugurari agatalire sana machogwe sekeli agatalire sana o identify problems ile within the society egali chi school mono ochi assist I think every school yes our leaders by go take that trend
tari ere bweka ni mai to ba da area but rende na ere na analyte baise kubwa ko identify these issues baki ni chiskuru chiri chike standard gete ojwana gisiaga ekire standard gete skuru ere neighborhood totebe nyachururu these are my neighbors marani yabokura around igari bachibiki ni chike standard ya sironga gose nyambari Brighton be sure muntu tayo gochikonya goteba ngana national school atagete na nini because ebinte bibire mwabo isiko na byakora atumia so to are focus na bokera benge happen in a day because of the resources dakere but twins arafu abaiboli let me tell you omwalimu mutangani no moiboli korunka tigaba despite the many things bakwanda go tigaba support abana babo bakoleki babe para deal na discipline intutonyore easy time kuba maintain ana got every leaders barabu they will not escape okonye chi society baro kwarorire muzike Dr. Matiangi Fred mbara kwarore na gonjo kana o kora na rora na ruwe gesimari ryoga Mongoli ngwarora nyakemincha ngwarora and several other places actually abana abantu batwalire international exposure bale gocha inka bono barose models of what they are seeing elsewhere SME after all usemba somete barabu kaba somete balente binte buna njondieki ndira ekere gesimari ndirekere na karangeri wo amabuko primary I modeled it ego tika bari gorali barete bindu bya mano principal se konyari bagari audi ko chase ta se ni kandi steve to akwa na mangise to kajagete go ikaboniga ayo manjo murire go wakirambya mana senje kwera bagari aho kuri yari umuroberio yo kerdo kwanira chisemi imena isko ya gusi to wakirambya mano bari mato ma bolino na ndo nya bole tisali ebiro ndo enda to kujya kwana na principal ya ande torore na kitoko ya irani rigocha asemole bya mano nigo twarengena sara nya ngo tasumuroberio yo renge magaye kamera John Kebati oyone kuna chibichana malio yo ikera senjera engia kabisa twara urigeri ubya nande twara litukoligia etariane Brighton Makoli.